This is my temporary home. It's not where I belong. Windows and rooms that I'm passing through. This is just a stop on the way to where I'm going. I'm not afraid because I know this is my temporary home. Nitlang ngai no Zion khopui, ngaiin kan rum ka tap sun nitin in. Pun ropui sil in an leng tlan sa hai. Ka tan hun na um vem chu ram a chun. Ka va ngai ngei, ka va ngai ngei. A mun ropui a moina hai nekin. Lungsettu Lal Krista hmel moi tak chu. Mu ka nom ka lungkham bang na dingin. A moi zi hril seng no ram khi. Thisen in an hong ta zalenna ram. Ka thlarau chu ram mol chu thlir zing ro. Khovel ram hi a la trui ding ani. Ka va ngai ngei, ka va ngai ngei. A mun ropui a moina hai nekin. Lungsettu Lal Krista hmel moi tak chu. Mu ka nom ka lungkham bang na dingin. Lungzur sandam tu leng na mun. Lung thei no ka van lau ngei Lal Isu. Thisen in min sil a thlarauvin mi thrui sin. Lal lunghnem ram moi ka ngai em el ni. Hintin, hiti jeh chun pha hi pung makhai bou nei tauvin. Pung makhai sunga hi kahin simdoh program sunga min chong lou, houlimna nei nom, ahilou le kin le dong bol nom i um uva ahile, hiche pung makhai kha sunga hi lasah kah kah hi nahin kilah jeng diuvin hetsahna kahin peuve. Cholngah diu. Luigal gam nom em hoitah a chun. Min ka leng dem. Avah a, avah jing jing ahi. Aloupi kisei jing ahi. Chua cheng anomna ding e. Chugama, chugama. Cheng iti anop ta ding em? Chugama, chugama. Cheng iti anop ta ding em? Loupina chang ho van hoi chu. Ngailutna le lungmon ahi. Chugam la ngei kisahna chu. Chua cheng anomna dingin. Chugama, chugama. Cheng iti anop ta ding em? Chugama, chugama. Cheng iti anop ta ding em? Chonset beina gam isei u. Hepna lungdon genthei umlou. Thunoh bou tam bei hel sota. Chua cheng anomna ding e. Chugama, chugama. Cheng iti anop ta ding em? Chugama, chugama. Cheng iti anop ta ding em? Nopna gimna a Pakai in. Kalha vana cheng ding chingin. Chugama cheng anop ji chu. Keihon jong heloi tauvinge. Chugama, chugama. Cheng iti anop ta ding em? Chugama, chugama. Cheng iti anop ta ding em? Houbung la 239, Van khopi vantil sang jalenna. Chua lhatdam changte jong cheng ding. Lunghel lungdon kana peita ding. Chungvan khopi lhunkal ka ngah lal. Vo Eden khopi tha. Eden lui sanga nom. Chua tonsot nopna kim talou. Pakai sem khopi tha ka ngai e. Chungvan khopi nom tol sunga chun. Hi leiset i dalhat teng ule. Mitheng ache masa ngei cheng toh. Chung Pathen koma i chen khom diu. Vo Eden khopi tha. Eden lui sanga nom. Chua tonsot nopna kim talou. Pakai sem khopi tha ka ngai e. Chua chun mitheng sangja aleng. Van mitheng te jouse jong chu cheng. Lhenchom chapang theng te jouse chun. Laltouna kimvel in asao ve. Vo Eden khopi tha. Eden lui sanga nom. Chua tonsot nopna kim talou. Pakai sem khopi tha ka ngai e. Van khopi sung chu sana em sung. Van gam vah chu kelngoi nou ahi. Vantil ho le lhatsa mitheng te. Van khonom a mukal ka ngah lal. Vo Eden khopi tha. Eden lui sanga nom. Chua tonsot nopna kim talou. Pakai sem khopi tha ka ngai e. Phatte ho, patna lam na kibol tau hitin. It um tah, chule ngai um tah, Pu Vanlalthum, ama in eidalhah nung u, tuni, ni chan ni ahitan. Tuni dan chan geiya jong program te ho, koi um lou hel a, alungdam sa, lhahna kimgun te ho, ipat thei jal louvin, tu chan geiya eipui pau, i Pau Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Phat chomcha ikivaihomna ding, program khatvei simdohna hin nei kit ing katin, ikigon theina diuvin. Pu Vanthumlen Hmar, lungdamsa lhahdohna kimgun. Anikho tarik 19 February kum 2023. Aphat pung 11 AM. Kin thempu Reverend Tonglet Haokip, Church Pastor. Vaihom ding Pu Thangkhongam Haokip, Houbung Secretary. Kipatna la Houbung la number 215. Kipatna tao Pu Thinkholal Haokip, Chairman, Men Department. Cheu teng le houlimna hung kitol intin, houlimna akhatna pute hung kikou intin, anina insung mite, athumna houbung, chule kin thempu phat, Reverend Tonglet Haokip, Church Pastor. Kisese chu hung kimanchahna diu ahin. Kahin simlhah bangin tun kipatna houbung la number 215 chu ibonchan Pakai janan dingsoh kei u hitin, sao hitin, isah chai chai teng uleh Men Department Chairman pu in taona hin man ding ahi. I Pa Pathen chu gamnga ahi. A emsel in avah jing jenge. A iti a chu, chua muthem umlou. Chu gam nom lhun dinga. Kei kache ding chua cheng dinga. Chu gam nom lhun dinga. Kei kache ding chua cheng dinga. Chu gam a nisa sat um talou. Thi le man nat genthei gim bei ta. Gil le cha ima jouse bei ta. Gim theilouva tonsot a nopna. Chu gam nom lhun dinga. Kei kache ding chua cheng dinga. Chu gam nom lhun dinga. Kei kache ding chua cheng dinga. Chu gam a chu vantil thengte cheng. Van mithengte jouse jong chu cheng. Van lal lukhuh akikhoh cheh uvin. Tonsot a nomsa jing ahiuve. Chu gam nom lhun dinga. Kei kache ding chua cheng dinga. Chu gam nom lhun dinga. Kei kache ding chua cheng dinga. Ibonchan tou hite mipite ho. Taona nei u hite. Hingjing ka Pathen, nachate hon tuni nikho hi, hiche laiya ineipa Pu Boya molhimna chunga hin tujan a pat in kahung kisel uvin, ama thi upna a hin navahchoi la kahin khom uvin, jan khovah keiyin lenkhom kahin bol uvin. Tuni nikho sun phat tah jong hi nangman neimusah kit uva, ama up thei dinga houbung mipite hon mi hijat pi hin phat pha nikho hoi neipeh jiuvin kakipah uvin namin kathangvah uvin ahi. Tuni nikho hin Pakai Pathen, mithi le mihing umkhom theilou kahi jeh u chun, tunin kapu Boya ahinkho hi, athina chungchang a hin, tua hi program te ho kahin kisem uvin, lhan lama pohdoh ding kin gon te ho jong kahin kisem tauvin. Hiche kin gon a hung pang, hung min chung ho thusei ding, vaihom ding, chule nalhacha pu ahin. Hiti ho jouse hi nangman phatecha phat program te ho kachanlhah thei uva, naloupina te ho kamudoh theina diuvin, nangman kaphat u hin, kaprogram u hin, phatthei neibohpi diuvin katao u ahi. Ijakai kakimanchah na diu hen lang, keiho kahiuvin nakhut thenga lhandoh a, ihuhhingpu Jesu Christa mina kahung tao u ahi. Amen. Ban nachal u hitin, tuhin houlimna phat, akhatna in pute phat peng kate. Kigong penpen hinlanga hi hung din diu tante. Tuni vangsetna chung hijongle, lamkah tuikah a boina imacha umlouva, sah le lhanga patna, itupau, ichapau, isopipau Boya, aman aleiset hinkho adalhahna chunga hung kalsong thei dinga, mi jouse phat pha le nidan pha eipeuva, Pa Pathen koma thangvahna ipeuvin ahi. Anina a, tuni a lungdamsa chunga kin thempu a eipanpi dingu Reverend Tonglet Church Pastor, ama ahi, chule ahoupung mite ho ahin, chule khosung vengsung haosa upa ho, sah le lhanga hung kon u le naote ho jouse, insunga apupau khat hina in ken jong nangho jouse chunga kipa thu Pathen minin kahin phongdoh kit in ahi. Tuni a kei hiche laiya kahung dindoh ahi. Mi phabep khat jong chun eina heuvin atin, eihelou chu atamjo jong nahi nalai maithei u ahi. Tuni a hichea alungdamsa i upau Boya, anu hi kapenpiu hi numei thum toh pasal ni kahiuvin, numei anina, achate ho numei pasal lah a dinga, pasal lah a atahpen ama Boya hi ahin. Apenna teu apute chu kahiuve. Ahin, hiche lah a chun kei hi ka upa umna laiyin, ama in matah in eidalhau henlang hijongle, tuni a hi ama chunga sakeng khai dinga hi ka upa in adalhah kachapa Ngangam aumna laiyin, ama houlim le kati ahin, ama in, Hepa, nang hung na thouthou a, kei kahoulim sangin nang joh houlim in, eiti le, asakeng khaipa, kachapa, ama thalhenga chu seithei hijongle, insunga, hiche insunga dinga jong katute ho jouse a dinga apute cheh u chu hijongle, adang ho hi kei a dinga kachate ahitan, amaho ucha a dinga hi, apen nau pa langa, apu langa hung kisei dinga hi, tua hi kei nang um kai tan e. Kei jong chuti kala, tarik 14, 15 na chu ka join ahin, ahile tulai hin G20 atiuvin, country mun chom chom a kona tarik 20 chan geiya hi Manipur a duty akhou akhou ahin, janlhah chun athu kajah phat in kasei le, tuni le, kaching lang Monday ni le, matah nang kile ding ahi, eiti piuvin, hung theilou ding dinmun khat hi la chu kani um ahin, ahin thi ni man ni chung ahi jeh chun, eihin gelkhoh piuvin, kahung lha hamham ahi. Hiti ahi jeh chun seithei jongleng tunia hi, Boya ama chanchin hi ga kisei hen lang hile, amuna um naho jouse hin kei sanga hi nahet jo dingu ahin, inchen dan, agolhoi dan le min angailut, akhosa, ama bebahal athip le thip lou naho jousen jong nahet diu ahi. Ama hi ka unu, ka u Kakang insunga dinga, pasal lah a dinga jong atahpen ahi toh kilhonin, anaote changho le aute changho hin insunga hin akah jongle pute mina eimu nau chu achumin aum tan, kanu kapa uvin matah eidalhah jeh u chun kanu kapa jong nahiu ahi, ti chan gei ahi, eikineppiu le eikisonpiu chu ahin. Ahin, hichebang hin keihon imacha kabol jou pouvin, tunia jong hi aputeu hin kinei jou hen lang hile gancha akeng li ho bang hi sakeng khaina a kabol diu ahin, ahijongle custom dungjuia chu kachapa Ngangngamin sakeng khai chu hin bol ta jongle ahoulimna chu kei hin pe ahin. Hichun Boya chanchin hi keima sei sanga nahon nahet nau tamjo intin, ahi deh in ama hi mipha ahin, ken neokhat kahin hetdoh le hin, ahung kile doh hiu huvin, 1980 hichea kei le kaloinu kichen chunga hin kahoineng chate ho, amaho hi ahuijin, hiti chun chapang ho jong hin angai thei lheh jeng uvin, insunga homtho umtah chapa khat chu ahung hin. Hichea kon jong chun ji le cha ahin nei kit tan, achate ho ahin, anite hovin eikhohsah bang uvin, tute hon jong pute ho hi angailu thei mama uvin, in umtah insung khat chu, family khat chu, tu le cha a kana nei kha u ahin, hichun amaho jouse jal in jong tuni nani chung hijongle kipa thu kasei in ahi. Tute ho jong tuni hin kavetna hile, chagat kiti mong mong chu ahitan. Ajeh chu seijou keiya sei dinga chu ningkum kum luiyin anu vin ana dalha uvin, tukum hin apa vin ana dalha kit uvin ahile, Boya hi Pathen vangbohna tahsa hina a leiset thisan buai khat ahina a aumin, ama jong hin apute ajana chunga hin, kei hi dumcheh mi kana hin, thusim neocha khat ama in, apu khat kahina a, mi khat in eivetsang ding le mi khat in eiya thei ding pa hi ana mu in, kei hi beri chem hat mi kahin, hichun duty kache kan jongle, Moreh a kahung kan jongle hin, kahung e ti hi ahet na ahile, kamna lah a chun ahung peh jin, beri kana chem ho po hi katu jia, ana tu jia ahile, ahung jin, agu in, He pu, filter nei ho chem in, akho a in kho kha ji ahi. Beri nachep pa hi nasunga dinga jong aphalou, hung soh ding ahin, mi vet ding jong ahoi poi. Hichan gei chun Boya hin apu khat hina ngailutna, mite in jong eimu a, thupi tah a eimu ding dan u chu hichan gei chun chapang cha hi vangin, pute chunga angailutna pa le pute avetsangna ding pa hi eina kom u ipi in choi kangaito ahile Boya hi khankho them tah jong ahi. Hiti chun tuni hin lommopi in, tahsa hina rol in kakisei le athipha jong ahi laiye. Ahijongle hinkho damna, hinkho lenna kiti ho hi eiho bol thei ahi talou jeh in, Pathen thilgon ahin, tuni nikho hi Pathen in ama a dinga atepeh nikho chu ahung hitan, hichea hin lommo tah in tuni in ama lungdamsa kin ahin, phat ni in lo diu ahi tah jeh chun kagel a hile nomthei jong kasa poi. Hichea hin pute khat hina dol a chun ken kaga seinom achaina lama chun ahile, tute a dingin tuni hi nanu vin nadalhah nung uva jong napa vin nadalhah kit tauvin, Phat le nikho ho veuvin lang kum le lha ahilou va hijongle, insunga nu le pa umlouna pa hin nagel uva ahilou vang, ichan gei ham khat na tuche inchen lama nalhahsam diu ahitah jeh hin, napu khat hina in ken kasei nom chu adang ahipon. Mihem kiti hi mi kimkhat chu anu apan adalhah ahile, inchen nom tahtah a kisemdoh jong aume. Kimkhat chun vachat veina anei e. Hiche akibah louna chu ipi ham iti ahile, mihem jouse hi tehse ho ahin, houlamkai ho ahin, lha hi inei cheh u Pathen in hinna hu eipeh pau, lhagao pau hi aume ti chu ihet jeh uvin, inchen mona dinmun khat, ahilou le nu le pa jeh a, ngailutna jeh a chu ipi ham, insunga nu le pa idalhah teuva lunghalna te ho, ipohnatna te ho jeh a chu insunga kivetkhelna, kimukhelna ahung um a, inchen mo a ihung um uva ahile, inu le ipau chunga kona chu imu teng ule apohnatna hung sang ding ahi. Amavang kanu kapan idalhau jongle, tun nungah gollhang gam kahitauve. Achuti ahile, amahon alhau jong akipa theina dinga chu, ka ucha uva, ka sopicha uva, ka family u, ka inko uva, kingailu tah a hinkho kaman uva ahile Pathen lungdei jong hung hi intin, keiho a dinga jong inchen kisemphatna hung hi intin, alhagaovin. Mipi eingailu uva, kathoh u, kathohnau eihetthem peh uva, hichelai muna, sum tamtah a choh theilou, mi ngailutnau, kanao chunga mi ngailutnau ahi, kaboncha sung uva mi ngailutnau namel u, tuphat a mi hijat nahung khom u hi, lungsunga, lungthim sunga, inthuk takin kan lawm ani ti ka zuk hril e. Mani ṭawng a an nawh a, ma ṭawngin zuk hril el ka ta. Ka nu hi Thadou a ni a chun Kohhran a KBC a lut leiin, ka ṭawng naw, ka pingpui ṭawng naw hmang a ngai a, chulei chun in lo hrietthiem ka zuk ngen a nih. Hieng ang siettuokna kan nei a, in hun hlu tak maksanin, hi lai hmuna kan tuorna mi hriettheimpui a, mi hung tuorpui a, hun hlu tak el in hung hmang hi kan lawm tak zet a nih ti a hmasan ka zuk hril nuom hrim hrim a nih. Chu chu mi hettheimpui diuvin ka hin thum ahi, ka hin sei ahi e. A pau ka themmo valin ka lungsunga chu sei ding chu tamtah a um e, hijongle ka sei them lou ahin, mi hethem uvo, ti chu a hmasan ka hin sei in ahi. Ana bonchauva, hichea tunia hung ho jouse, insung mite thalhengin na bonchauva chung uva ka kipah un, chibai ka buh nom uvin, ka bonchauvin chibai ka buh jou pouve, a vetsahnan keiman ka ding lama ka khut tin hin tang e ong. Ka pau chu na hetthem diu ka hin thum kit e, them hijongle a ngailhah ana them uvo. Tunia ka nau hitia thina ka chung uva hung lhung hi, keiho ucha hi mi sagi ka hiuvin, nu le pa um talou, nei talou ka hiuve. Chule insung mi a kona thuseina chu atahpen ka hi jeh in kei chunga ahung lha in, themmo lheh jongle ka sei angai jeh in chilai a hung ding ka hi ti chu nei hetpeh uvo ti chu ka hin sei nom in ahi. Ei sanga jong na het diu ahi, ipi hijongle ka nau hi keiho dinga ahlu ahlu ahin, mi lungsetna hi ahao lheh jeng e. Mi phatah ahi keiho dingin vang, mi chunga iti, ipi ana bol am aphat, aphat louna tamtah um inte hijongle, keiho dinga vang, kalha lel le uve, i dampi jing le, ti kadei lai uvin, hiti hin eidalha tauvin ahi. Hiche thina hi Pathen got ahi, ti se, tilou theilou ahi e. Pathen in ima jouse hi igot peh u ahi. Adammo a, adamna dinga katao lai uvin jong, Pathen khut a kalhan doh uvin, Pathen in pha nasah tabanga, keiho dinga pha nasah chu hung lhung hen o, tin jong taona kanei uvin ahi. Adam dinga kadei lai uvin hitabang hi kachung uva hung lhung ahitan, hetthemna, Pathen lhamonna le umpina chu kangaicha mama jing uvin. Hiche chu houbung mite le hung jousen ihetthem uva, keiho lhinglou tah sungko insung mite, a uchate, achate hi mi a dinga jong phatchomna neilou kahiuve, chuti chun nei hethem uvo, ti chu avel vel in kasei nom in ahi. Kipa thu sei thei, sei jong sei them lou, pao jong pao them lou, mi ahung kholai len jongle i welcome them lou kahiuve, keiho sung, insung mite. Chujeh chun nei hethem uvo, ti chu Pathen min in avel vel in kahin sei ahi. Kanao hi insung mi hi ngailutna a dimset ahi, ti hi amijia hi kahin sei nom e. Keiho ucha hi numei thum le pasal li ahi kahiuvin, atalang hi numei kahiuvin, mun chom chom a ji nei in kaum uvin, hiti chun tuchung jong kahung u chu, ama hin ingai u thu hi phone a ihin hil jing uvin, ningkum lang chun aji heva in, adalha in, alung ahel e ti chu kahe lheh jeng uve, aman asei hih jongle kahet uvin, kahe uvin, ama he jong jong in jong nahet diu kagingcha in ahi. Ijite athi le chun kilunghel a lou koi um ding ham. Hiti chu akihi in, aphat in kei jong heva kanao aji athi chun kahung thei poi. Mizoram langa kaum in kahung thei lou. Tuchung Christmas hi ipi hijongle, i ucha uvin mangkhom ute katiuvin, keiho ucha thum, numei ho, numei thum chun kihouna kanei uvin, imacha kibol thei hijongle, gache utin phat gamang utin, hiute katiuva, kei jong kaumna langa pat a kahunga, kanaote ni, khat Ukhrul um, khat Churachandpur a um, chu date 20 a chu, kei le Ukhrul a mi chun Moreh kahin jon ahi. Kei kahile 17, no, June hilou, December chun na. Kei chu 17 December a chu Manipur kahin jot ahitai. Kajite umna Sermada kaumin, 20 a hi Aizawl, ahilou, hiche Moreh kahung ahin, tuchan hin kaum nalai e, kanao damlou jeh in, kachena ding vang asot tai. January tarik 4 a kile ding kati hin. Ama hita ahung um jeh in kakile thei tapon tin kaum in, tuchan hin kaum nalai in ahi. Kasei them lou hin, ka mix up nasa in, amasa ding, anukhah ding jong lunggel ji jong kahepoi, ajeh chu lungmo tah in kaum in ahi, kei jong kaji in eidalhah ahitai, 2017 chun hitabanga chu insung, keima hinkho, kachate, katute, kamoute toh Bekol a tachu hinkho hin mang kahi in, kanaon hitia natna ho athoh a, boina ho kathoh tah jeh u chun, kachunga alhun tah jeh chun, kalungthim jong, ipi ti kasei ham, Ka nop tabangin thil ka geldoh thei poi, hiti chun ka um in ahi, chujeh chun ana ngaithem uvin lang, hiu ti chu kahin sei kit nom ahi. Hihi, tuchung ka nao Boya kiti a hung damlou hi, asopite hin bolthei kanei lou. Panpi jong kapanpi thei lou. Hijongle Pathen hin ilungset uva, achate hi phatthei aboh a, achate hin nasatah a theitop asoh uva, sum le pai hile tha le jung hile, alungsetnau, amangainau hi asulang mama jeng uve, ahung damlou in, Imphal a apu uvin, keiho uchate che theilou. Tichun amaho in bol ding ima jouse le, sum le pai hile, tha hile, ima jouse chu apudoh u, abol u ahi, ti chu kahin sei nom in, mi jousen nei hetpi diu va, kahin seidoh nom ahi e. Afel mama jeng uvin, ka expect sangin, angailutnau, ka nao, apau, angailutnau hi anasa mama e ti chu kahi avel vel a kahin sei, kahin phondoh ahi. Chule chapangte jong nu le pate umtalou hijongle, mite, paneote, ahilou sopi, houbung mite, mi jouse, inhengte, mi lungset thei, Pathen in inko ipe uve, lungphang, lungmo hih uvo, lunggim hih uvo, chule, hiche jouse chunga hi, ima jouse bol thei, eipe thei, eipanpi thei, eipui thei chu Pathen ahi ti hi nahet uva, ihet uva, ibonchauva Pathen a ikingap uva, ihinkho diu, imalang iche dan diu jong Pathen khut a ikingap u, kahin deicha mama in, phat pha ahi jeh chun, kahin mipi lah hijongle kahin seidoh in ahi, napau, kanao hi. Hitabanga eidalhah diu hi kingaito kha lou hi. December Christmas ni jouse kipa nikho hi eiho uchan in jong kipanan, kimukhomnan mang utin, Pathen thu ithei khamkham in kisei, kihilto ute, tia, kipah tah a man dinga program kasem u ahin, ahivangin lunggel le dei tabanga thil imacha umtalou. Kahung lhun uva chuvang ama chu adammo jong um nailou, damlouna kilang lou lai hi. 20 December a jong chu kahung lhun a hile nilhah a chu hung pai jel a, hung pai a, jingkah a chu tuni le kahung lhun te hile ti jeh a chu ama jong office a che ham, aboi jou nunga chu in a hung a heu nahung u tam tia kipah a ikoi a kakikoi u. Tah chu ka um u. Kipah tah a ka um u chu, o, ipi ti ham. Tua kum ahung thah a, ahung thah masang hi, December Christmas ahung kichai a chu. Natna hung kipan a, natna ahung nei, an hung nei ta chu. Kum thah a jong chu kikhom ute kati uva. Aman jong henge ati a. Khom vang chu kahung kikhom uvin. Christmas a chu KBC a kakikhom uvin ahi. Ama jong ahungin, kipah tah in chuni Christmas nikho chu kamang uve damsel in. Hitabang phat pha eipeh Pathen chunga kakipah mama in Pathen kathangvah e. Pathen in keiho sungkua a dinga apha agel chu, hitichun ipui uvin. Ama in dammona ahin nei in, hitia kakivetkol uva, ka um uva, achate ahi, a ute, asopite ahi, kathei thei kham uva, kakivetkol u le, January 16, 15 tabanga chun ahung serious in ahi. Ahung serious chu achate in ipi hijongle doctor a pui ding atiuvin, doctor a apui uva, hilai doctor in Imphal langa pui u atiuva. Tachu i chapang te chun i hilai a apui jo a chu Imphal doctor kha a chu apui u ahi. Raj Medical Hospital a apui uvin, tin i ahung phadom in, i doctor hon avet uva, ahung phadom in, in lang ahung kit uvin. Ahin in langa ahung kit, kivet kol u chu, ahung pha in ahung phalou kit jin ahi, aumdan chu. Chule i, ina ahung kit, Raj Medical Hospital a ache, aum jo u, ahung uva, hiva kakive kol uva, i chomkhat hung pha a, hung kilang nunga, ahung phatlou kit a chu, i amahon jong, i loi le, loi phatah tah ana nei uvin, amaho jal chun, i Kolkata lang che hi ahin gu kit tauvin. Hiti, hiche a chun Kolkata langa chun tarik 31, i, a chun ache kit uvin, i, apui kit uvin ahi, i, chapang ho in apui ahi, keiho a u, apenpi u chaten kachepi thei pouve, hiche va jong chun. Hiti chun phat, i, kivetsah in check up treatment ipi angai jouse abol jouvin doctor ho in jong, i, hi aumchan ho, i, aseipeh uva, i, damdoi ho apeh jouva, i, hiti tin hile pha inte ti ho chu aseikhom uva. Tachu, in lung i ama, machal ding, mason dinga, i hung damdoh ding beiseina um talou tabanga doctor hon ahin seipeh u hile, akilom e, chuchun, i, chapang hon jong in langa, i, che kit taute tin, Kolkata a pat chun in langa, i, ahin pui kit tauvin. I, in langa ahung ding uva chu, i, direct Kolkata pat a chu, i, Raj Medicity a, i, kilut pai kit hen o, i, ati uva. Ta, ahung uva, ani nina chu, Raj Medicity Imphal a chu apolut uva, ajinga hilanga hung kit dinga asei u ahi. Keiho insung mite, uchate, midang ho jong chu, kalungthim u, ipi ti kasei ding mo. Kangaito mama uvin ima kabol thei hih uvin, lunggim tah in, i, kana ngah jeng uvin, i, doctor kivetsah a kiche a, doctor alungdon a ahile, i, ei chun ibol thei umlou, i, eiho dinga, i, ima jouse a, ima, i, Pathen chate kihi chu me, Pathen khut a ngam u hitin, Pathen a lhandoh u hitin, Pathen in eiho dinga pha chu ahin got ding ahi, katiuvin, i, ahi, katiuvin, tichun in langa ahin got tauvin, Pathen a kakingap uvin, chapangte in jong Pathen koma lhandohna anei uvin, athum uvin, kabonchauvin Pathen khut a, i, kathum uvin, adamdoh hi kadei behseh jeh uvin, i, adamna ding chu, kathum uvin, atahsa, alhagao, ama toh, adamna ding chu kathum u ahi. Atahsa chauh ahipoi, alhagao damna ding jong, i, hatah a katao u kahathum u ahi. I, hiche alhagao kangaito nauva hin, i, insung mite, asopite, achate in lhagao lama, i, kichepna aneilou kha kakicha uvin, i, houbung mite ahi, pastor te, leader te, i, koma kasei uvin, lungset tah in Pathen thu ihung seipeh uvin lang taona ihung neipeh uvo kati uvin, tichun amaho jong, i, ahung uvin, i, aphat man tamtah u, i, kanao chunga hin ahung seng uvin ahi. Hi sei ding chu tamtah umin kasei them lou, val vesen kasei them lou jong chu kahe in. Hiche jeh chun nei hethem uvin lang kasei khel aum le nei ngaidam uvin lang, hin ti chu kahin sei in ahi. Sei ding tamtah umin kipa thu seina ding hi atam val e, namel u kamu uvin keiho hi, hiti mai hi kahi jeh uvin, nei hethem uvin lang, kipa thu hi sei lam lam ding kahi uve ti chu, nei hetpi uvo ti chu kahin sei kit ahi e. Chule, hiche kadammo chungchang uva hin, lhinlouna tamtah kanei uvin ahi. Mi eilungset uva, eingailu uva, ave dinga hung angailu tahtah ho, houpi dan le ana welcome dan hi kana them hih uvin. Hichea chun mi tamtah lungthim kasun nauve ti chu kahe uvin. Akhohsa mama jengin uvin. Hichea, hiche chungthu a chun nei hethem uva, nei ngaidam u kahin thum in ahi. Lungset tah in, kapao them lou, kasei them lou, kasei khelna nei ngaidam uvo, ti chu avel in kahin sei nom in ahi. Tunia hilai muna hung jouse, naboncha chung uva kakipah mama uve, nahon, nahung lou hile, keihon ka un, kapau, kasopi pau hi, iti kavui thei diu ham, kavui thei lou diu ahi, nanghon ama jouse, nei suhbulhit piu ahi, nangma ho jal a, tunia hi, vui thei a, um thei a, um kahi, ti kahe uvin kakipah mama uvin, akoi koi jong nabonchau chunga, avel in kipa thu kasei, kakipah mama jeng uve, kasei khel aum le nei ngaidam uvin lang, kasei lhing lou ho jong, kasei a, kasei tabang a, nei gelsah uvo ti chu, kahin sei ahi e, kakipah e, chun ngatang e. Langa konin houlimna hin ngai tauvin, ban na cha lou hitin, tua hi minister pa phat hung hi ding ahin, hijongle aum talou Pu Boja, government lama atohkhompi Forest Department ho, agol apai themkhat ahung uvin, amahon jong seinom, bolnom anei u hitei ding ahin, phat ahin thum jiuvin, phat chomkhat hin peng katin, tuhin amahon phat hin kilo ule kipa um inte. Hai le. Tuin ka, atamjo in ithei siam ding un a, Thadou speaking in a hung gen mai ningin, asiam jong kahi kei a. Atidim language in a hung gen leng, atamjon theilou ding ihi chiang in a, Thadou speaking in a hung gen ningin a. Tuin ka hibanga Pa Boi chungchang a hung kalson, sah le khang pan, akoima jouse, Tengnoupal Forest Division noiya Moreh Range Division, sih le chang in nabonchauva chunga kajachatna salam kahin bol masa e. Jan nilhah ithil jah u hi, keihon jong kajah phat u hin, kidang kasa uvin. Akoima division a staff jouse jong phone in a kakihoutoh sausau in, ahiti dingin jong kagel pouvin. Ajeh chu Pa Boi a hi keihon tunia hi chuva Pa Boi a kati thu ahin. Office a hi uncle, uncle tia aneo alen hin kakou ahi. Ajeh chu ama hi keiho dingin a senior jong ahitan. Ama hi, phat chehsa in jong, promotion lang jong ni ahin mun. Head guard ahin mun, chuchung chona forester ho ahin mun. Ache ahin muna chung chona division in a jong ama hi kipahpi um kasahna chung uva, farewell khat jong bolpeh ding ti hi lunggelna tamtah jong gottusa kakoi u ahin. Ahin Pathen tipsa program ahi jeh in keiho gelna hi tunin, ama lung chunga thuseina in kahung man nau chung uva nopmo kasah thu jong kahin pulang in, ama hi keiho staff a dingin, adeh kholin Moreh a dingin local mi jong ahin. Ama hi kahet lou thil um jouse jong hi ama hi kadoh jiu ahin. Ama hi keiho dingin, in hile akhumpi ti ding ahin. A forest a jong tamtah ka um vangun ama bang local mi a, local a ima jouse forest kin le dong um phat jongle ama thudoh pen khat ahitah jeh in tunin aman idalhahna chunga insung mi hin, aphul adou tobangin keiho range forest in jong nasatah in kadou e ti thu amasapen in kahin seikit in, ipi jongle kei sei chu hichan hin ngaphot katin. Tengnoupal Division DFO nu jong jao ahi jeh in ama jong keiho phat ahi jeh in chomcha khat hin peson katin. Chujou phat le, keiho forest in jong ama chunga kangailut nau vetsahna, thilpehna ham, punkhuhna ham, chuchu hin nei u katin, chuchu keiho phat kichaina hung inte. Madam na matam ding um tam lou ding na ba. ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯒꯦ꯫ ꯉꯔꯥꯡꯁꯦ evening ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯛꯄꯅꯦ, ꯇꯥ ꯕꯣꯌꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ꯫ And I was shocked. ꯃꯥ ꯅꯥꯔꯒ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯇꯥꯕ ꯀꯨꯏꯔꯕ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ staff ꯉꯩ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯅꯗꯤ ꯍꯪꯕ ꯅꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯨ ꯉꯝꯗꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ still, like, ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯩꯅ ꯇꯥ ꯕꯣꯌꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ first ꯀꯣꯛꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯁꯦ, ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯇꯥ ꯕꯣꯌꯥ is ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ father like figure. He is the most senior in range office. Age wise ꯇ ꯃꯥꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ senior ꯑꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯁꯦ ꯄꯨꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯏꯄꯥꯒꯨꯝꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯅ, ꯃꯥꯒꯤ role ꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯣꯔꯦ range ꯑꯃꯁꯤꯗ office ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ role ꯁꯦ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ range office, ꯃꯣꯔꯦꯗ range office ꯂꯩꯕꯁꯤꯗ if any threat arise, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯇꯥ ꯕꯣꯌꯥꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕꯁꯦ ꯍꯥꯜꯂꯦ꯫ No doubt he is local. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯁꯦ, he is a hero of our range office ꯅꯦꯕ꯫ So when we lost him, ꯑꯗꯨꯒꯤ vacuum ꯗꯣ, ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯥ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯑꯍꯥꯡꯕꯗꯣ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ feel ꯇꯧꯒꯅꯤ꯫ And ꯑꯩꯅ ꯃꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯕꯁꯦ, ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ any site inspection, ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯣꯝꯗ any ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ, ꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ type ꯇ ꯈꯟꯖꯔꯒ, ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ lunch ꯆꯥꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ field visit ꯆꯠꯂꯨꯔ ꯈꯣꯠꯂ lunch ꯆꯥꯕꯁꯦ, ꯃꯥ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯃꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ pork ꯀ ꯊꯣꯡꯉꯒ, "Madam, ꯆꯥꯎꯋꯣ, ꯍꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯣ" ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯦ꯫ And we will miss him. ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ division ꯒꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ staff ꯉꯩ, range office, ꯑꯩꯈꯣꯏ division office ꯀꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯖꯔꯤ꯫ Any help ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ side ꯇꯒꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ family ꯒꯤ member ꯁꯤꯡ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯉꯩ, ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ DFO nu hung thusei na chunga kipah thu isei uvin. Tuin staff ho, tam chu katam thouvin, tulai tah training a che loi le, chuti a che loi toh kahiuvin. DFO nu jong tulai tah amaho jong, assembly toh ahile, program jat tamtah anei ahin, jani kasei a konin ama jong kahung lou thei lou ahi. Program ding hin dong chen inlang, jingkah program hung lap ding hung nge, atina chunga aphat ahin lut jin, DFO nu chunga jong kipah thu isei kit in. Tuhin, staff ho hin pun khat puna nei katin, DFO in ama chini bongnoi jong ahin choi in, chuchu pedohna hung nei katin, chuchu keiho phat kichaina hitante. Staff mayam, dead body manakta lepega, eikoi isana purakba phidu amtang, inbirega madam na chini sanggomdu amtang, family da pibinaba haijare. Tohkhompi hoa kona bol dinga kilom cheng ahin bol jou ta kilhanin, tuhin Minister pa phat peng katin, aman lhanmun chan geiya, chule ihung lungthim chan geiya dinga phat hin kilah ta dingin phat kahung pe tan ahi. Mitsin khojin ni hijongle, Pathen in phat pha eipeh jiuvin, amasan Pathen thangvahna ipe uvin. Anina a, tunia Pu Boya ngailutna jal le insung mite ho khohsahna jal a hung kikhom, keng le kang a u le nao ho jouse, ama minin kangailutnau salam kahin pe masa uvin ahi. Meitei pau a khat kipa thu gasei kit ing. ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯕ DFOꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤꯔꯒ, ꯃꯥꯒꯤ staffꯁꯤꯡꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯧꯔꯛꯑ ꯍꯥꯏꯔꯒ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯎꯠꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ churchꯀꯤ ꯇꯔꯞꯇꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ Chomcha a kihoulimna diuva Bible chang hin sim inge kati. Second Corinth bung 5 chang 1 a pat a 10 sung hin sim inge kati amasapen in. Hiche pon in tobang kaleiset in u hi kiphelha jongle, khutna sah lou tonsotna Pathen a kon kisa in det chu vana kanei je, ti kahe uve. Keiho hiche sunga pengpenga vana kona kachenna dingu in chu athoh a kivon ding ngaitun tuna um kahiuve. Chuche a athoh a kakivon tengule, sagoh keuva kaum lou ding ahi. Kapenpen u hi hiche pon in a kachen uva, pohgih kapoh jeh uva, penga kahiuve. Hiche beiya, hichu pon beiya kaum nom hih uva, hinna chun thi theina hi avallhum a, pon athoh a kakisil uva, kakivon theina ding uva, kapen jiu ahi. Chule hiche dinga kapen jiu ahi. Chule hiche dinga eigong uva chu Pathen ahin, khamgahna lhagao eipeh uva chu ahi. Pathen in athutheng isimdoh u athah in phattheiboh piu hen lang. Chomcha kasei nom chu, Pathen in vannoi leiset na hi mihem khat in hing o ati ho jouse hi numei sunga naovin ihin vop uvin, chua chun hung penglha. Ahung penglha ho jouse hi vannoi mihem hinkho ihin mang uvin. Ahin, Bible ivet na hile, vannoiya mihem ahing jouse thi ding ahin, athi jouse hing ding ahi ti chu. Hiche line, hiche guideline dungjuiya chu, eiho hi tuni nikhoa Pathen itahsan uva, Pakai Jesu Christa in, keiya umun ati banga ium uva, keima hinna kahi atia ama ium uva, ama ihin theina ding uva chu, tunia hi vannoiya ithinau dinmun, vannoiya ihinnau dinmun keiho isei thei u ahin. Chujeh a chu kahin sei banga, ahing jouse thi ding ahin, athi jouse ahin kit diu ahi. Hiche chu atahsan te ho hinkho ahi nahi. Tunia hi, Paul, ipu Paul in aseina a chun, hitobanga mitsin khojinna nikho hi, aman thinan atipon, a-immu tina ahi. Chujeh a chu tuni nikho a, ama a-imutna a kona hi, ama hung thoudoh kit ding ahi, ti chu itahsan uvin ahi. Chujeh a chu, chulai a pon in ati banga hi, hiche pon in tabang ka leiset in u hi kiphelha jongle, khutna sah lou tonsot in Pathen a kona kisa in det chu kanei je ti hi, eihon itahsan u le kinepnau chu ahi nahi. Hijeh chun ngailut umtah sopite ho, thina umlou a le hinna umlou ahi ti hi, itahsan teng a le thina kilungmong thei ahi nahi. Kihing hing jeng tahen lang hile, vannoi leiset hi aumna ding a um talou ding ahin. Hijeh a chu Pathen in, vannoi leiset a hi, mihem hi khatvei leiset hinkho kichai ding. Chujou teng le lhagao vo a kikhel a, tonsot na hinkho chu aman ding ahi ti hi, ama thutepsa chu ahi nahi. Hijeh a chu First, Second Timothy Bible a ivetna hile, ajeh chu tua hi keima eikipedoh ahitai. Kapotdoh phat hung lhung ahitai. Golseh phatah chu kaseh jou tai. Kilhaitetna chu kajou tai, ti hi Paul in asei jin ahi. Hijeh a chu tua hi kei dinga chonphatna lallukhuh chu kei dinga gotsa ahitai, tina ahi. Hiche vetna hile, golseh phatah kiti hi vannoi leiset a hin, Pathen in hinkho eipeh nau sunga hin, jat jat in hinkho imang uvin. Leiset mihem kihinsona dingin na itong uvin, neh ikihol uvin, lhagao lam hinkho a dingin Pathen ihou uvin, ama a dingin pan ila uvin. Hitia hi Pathen in vannoi leiset a hin lai sung uva hi, hinkho mang dinga eikoi u ahi nahi. Hiche hinkho chedol hi, ipu Mosi hi Israel te Canaan gam a dinga ahin pui laiya, lamkah lah a mi akum lhom cha cha ahung thi, ahung thi, ahung thi phat in, ama hi alung adong tai. Pathen, nangman mihem te ho hi ipi iti dinga nagel ham? Ajeh chu, adam thei tah jong kum 70, kum 80 bep kahing tauve, tia ana taona hi chu. Tulai a mi tamtah in, kum 70, kum 80, iti uva, athi pha ta chu iti uva, i recognize u hi sei ngai ahipon. Ajeh chu hiche hi Pathen in ateppeh hilouva, Mosi lungdon behseh jeh a ataona thuchang bou chu. Pathen in mihem hinkho ateppeh chu ipi ham tile, Genesis bung 6 chang 3 ni ve uvin. Chulai a khu kalhagao mihem sunga cheng den ponte, ahin kumkho jong kum 120 bou hi ahitai, tia suhchom chu. Tilai a kum sang sang a hing chu aman, kum atep chom a, mihem kum dinga kum 120 hi aman cut off abol chu. Hiche sung sese a hi mihem hinkho iman diu ahi. Iti kihin nom jongle, kum 120 chu koiman jong pha jou lou, alhangpi a koiman kum 100 jong pha jou lou, amavang, hiche kikah lah a hing chom dehset na hinkho mang ho hi, hinkho kitup lou tamjo ahi jin ahi. Hinkho kitup mama ho, numei ho jong chu anao neina a kona thi lou ding ahi, kisutheng jing a um le ati chu na. Numei ho jong chu ahina ding dol a hinkho aman uva, akisinsah na diuva phatkaicha kisinsah uva ahile, anao neina a kona boi lou chu. Amavang, doctor ho advice angai louva, ama achonna ding achon louva, ahinna ding ahin louva ahile, numei ho anao neina a thi tamtah um chu. Hia chu Pathen in numei anao neina a thi lou dinga thu atep tabanga chu, mihem jong hi ihinkho hi, kum sot tah hing thei ding. Masang laiya, Noah te ho nikho laiya kum asang asang pa chu hilouva, ahin suhchom kum 120 sunga chu, kum sot tah tah hing thei dinga eikoi u ahi nahi. Kagel a hile. Ahing sot lah a chu mi tamtah um jongle keima experience a, keinu jong kum 103 hing chu. Hia chu kagel jia hile. Kanu le kapa chunga kana lainatna chu tunin hon cha hat sel ga bol leng. Pathen lhasana katoh chan geiya hi ju ne hon. Doibom akhi hon. Amani dinga kum 10 katao. Kataona a chu amani koma ipi kasei em tia ahile, Pathen tahsanna hinkho a nalut hon louva le nathi na hon le kakap dih deh kati chu. Ahile Pathen in pha asah a 1983 kum a hi kakho uva hi ken keima mong mong in crusade kabol a. Hiche laiya chu ama toh kakho uva, ka u te ho mi gup toh amani puma sagi doibom kadoi lhah chu chunia chu. Chunia kipa dan dan chu sei ding. Vannoi leiset a kagal jona lenpen chu nikho chu ahi. Kapa ahung dammo in athi ding konin kavetna ahile, ama jong kithimin ahi vangin kagel a ahile, tuh jou hitalou, lou a jong bol jou hitalou ahi phat chun, kave hoisen in aso kathamin, ama hi alhahsam dan chu kahet phat in, amaichang katuh in, Pathen henga kataovin ahi. Pathen koma kapedot ahi. Pathen ahin nahe la ta, nakhut na kalhan ahi. Hijeh chun ama hi agenthei behseh tan, nangma koma hung ding thotho ahi, ka-it tapoi, nangman ahin kol atan katan. Katao kah a chun kichai chu. Jan hilangin jong chulai a Pu Boya hi kahung lhun til a chu adamna dinga katao chu. Pakai, nalung ahi a le damsah in kata, nivei lang taona kanei manpeh sa chu. Ahivanga chu jan hi ahi, ichapau hunga, hepa hungin lang kihon jong kalha tauvin, nang jong hung lha le ti chu na. Adamna dinga katao, aleiset hinkho kichaina dinga jong katao kit chu jan hi ahi. Hiche a chu Pathen henga itao uva, itaonau Pathen asana jan hi a kichai jeng chu. Pathen koma tao lou hileu hen, thoh genthei tah um nalai mai thei. Hijeh a chu Pathen koma damna dinga itao phat jong aumin, ama koma ichena ding phat jong itaona aumin, itaona ho hi Pathen in donlouvin akoipoi, Pathen thangvah in um hen. Ibola chu chu kasei ham, tahsan chaten thina kichat lou diu chu. Thina chu nikhat le tohsoh kei diu ahi. Ahivanga jan hi a kataona a chu, achonsetna ho jouse ngaidamin Pakai. Alungthim a chu ahet chu, asei theilou vang ana. Pakai Jesu Christa cross a kikhetbeh laiya, ajehna pa, aveiya pa teni chu, gucha michom hi hon bou chu na. Gucha michom hi hon hi, amani akisel lele na amat toh uva, pick up abol uva, akhetbeh u chu. Ahile chu a chu, khatpa in, nang jong kihuhhing in lang, keini jong neihuhhing in ati chu la. Khatpa joh chun ahi a le, eini ichan ding lom ichan ahi, ati a. Lungheina nei a Pakai, nagam nalhun teng le neihe jing in ati chu. Alunghei chu, athi kona alunghei jong chu Pathen in, Pakai Jesu Christa in accept abol chu na. Hia chu tunia nangma toh gam loupi a lhun khom ding ahi, Pathen thangvah in um hen. Hia chu tunia ama jong, mihem hina val lhinlelna tamtah nei jongle, jan hi chun ngaidam akithumpi man in ahi, ti chu kasei nom ahi. Chijeh chun ipi hijongle, mihem hi lunghei a tahsan kitipa hi Pathen mitvetna dinga athupi pen ahi. Hijeh chun tunin jong sopite ho, insung mite lungmomo hih uvin. Nahon jong nalhah u ahitan, ken jong pastor khat Pathen lhacha hin ina kalhah ahitan, ilhah phat uva chu ama damsel a, atonsot gam a kijot ahitan ahi. Leiset hi tonsot gam ahipoi, van gam joh atonsot gam ahi. Leiset chu teptena mun ahi. Hiche laiya hi Pathen in itobanga ichung uva vaihom a na atoh ham ti hi eihon aheuvin. Ahoulim jousen Pu Boya hi, mi Pathen cha ahiuva le Pathen chun eikheh kholna lou diu ham ti jong chu ginchat umtah ahi nai. Hichun ngailut umtah sopite ho, tunia chulaiya in seidoh u chu, ivetna ahile, ajeh chu tua hi keima eikipedoh ahitai ti chu. Insung mite jong napedoh uvin, ken jong kapedoh in, chule leiset a ahinna pa chu abeina dinga leiset hinkho tuhpa jong chu napedoh ta chu. Achutia le tuna ibol diu khohtah chu ipi ham tia ahile, ama a dinga, hilouva, chule chulaiya Bible ivetna ahile, Pathen in mihemte adelmangpa chu alungsetna kol sunga, around sunga chu akoi a, ahoilut theina dinga achapa chang khat ahin sol a, achapa itahsan jeh uva Pathen cha inung hiu ahi. Ahivanga alahdoh lou hi ipi ham itia ahile, naoso net thoh jong aladoh pon. Leivui iso uva, leivui chu leivui iso uva, leiset mihem thina pa itekha diu alahdoh lou jeh a itohkhah u ahi nahi. Hiche jou chule aman thina lui gal a khopi nomtah a chu eiho eikoi diu. Hiche tengtah a chule vannoi leiset hinkho inung vet diu, vannoi leiset gentheina inung vet diu. Hiche a chu inuisat diu ahi ti chu. Ajeh chu leiset hinkho hi imacha hilou dandan chu. Ikit lheh uva, building thupi tahtah isah uva, houding lung agon uva, ajat jat a thilbol vang uva, Leiset chunga thil jouse ahom keu, aboncha ahom keu hi chu. Ecclesiastes Bible kho pu i vet na le Ecclesiastes hi athupi khu vanity chu. Panna bei na. Panna bei, panna bei kiti chu. Ibola chu khu kisei ham ta le, Pu Solomon. Solomon hin avet na, ahinkho man dan, anatoh dan, ache dan, mihem hinkho che dan avet na. Leiset chunga thil jouse aboncha panna bei hi bouve. Ti hi aman a confirm phat na hi chu Ecclesiastes kho ajih chu. Hijeh chun tunia sopite ho, kipah utin, thanom u hitin. Churachandpur gam beh kapo laiyin, eiho insung mi ho mama, mal ho khat hi athin. Athi nia chu Hakim a mi hon la asai. A insunga aji achate ho chu alam uvin na, akhut abeng uvin, Hallelujah, Hallelujah. Keiho tunia hi genthei kathoh nalai diu ahin, nang vang anom gam a che ding nahitai. Pathen in nangma napui ahitai. Keiho jong nikhat le kahung na diuva, nangma nei nangah uvin lang, van khopi thenga chu kilimto diu ahitai, tia la asah u chu kalungthim a chang jing chu. Hijeh chun tunia jong gah ve leu hen, minu mipa te experience u chu gah khat gah lungvet u te. Chanu inei jiuvin, ichanu hi jinei ding ahitai. Chanu ajinei ding phat na chu, eiho hin thil kan thei thei iken uva, peh thei thei ipeh uva, ahina dinga chu, thil le lo ichoh soh kei u chu. Ichoh uva, ikigot uva, ahina dinga chu, alha ding le akipapi ding ham, alha ding ham hon a chu mi invite ibol uva, card ita uva, mi jouse hung ta chu. Akilhah ding kona hi, a-ina i-in u chu. Ahivanga chu it lheh jongleu hen, aloupina thei chana chu ilhah u chu. Ahoina thei chana ilhah u chu. Hiche chun vangphat achanna dinga chu, eihon jong ama chu loupi tah a ilhah uva, ngailutna nei tah a ilhah bang uva hi. Tunia hi, Pu Moya hi Christa mou dinga che chu. Christa mou dinga che ahin, mou dinga chena a loupi tah a ilhah diu, kipah tah a ilhah diu, lamjang sel a chena a ilhah diu. Chena dinga chu eihon, nute ho janlhah a panin, nungah golhang hon Pathen vahchoi la isah khompi, isah khompi uvin, tu jingkah jong isah uvin, kakipah lheh jengin, janlhah hah khovah ho, ahilou le tuchan a panla ho, gamla tahtah a hung u le nao ho, keng le kang a um sopi u le nao ho, chule department a lamkai ho, tunia ama lungdamsah lhah u hi, ama tahsan hi hijongle lhagao vang ahen ahi. Hijeh chun ama kipah ding ahi. Chuti ahijeh chun ngailut umtah sopite ho, kitilkhouna lamdol a chomcha kahin houlimna chan chu hisah u hitin. Seikhel lam jongle Pathen min in kingaidam u tin. Ama lhagao lam hinkho a kipah tah a Pathen kom ajotna ding hisah u hitin. Achaina dingin la khat sau hitin. Hiche la isah jou teng u chule keiman taona kahin man a, taona kahin man jou teng ahile lhanmol lang che diu ahitan ahi. Houbung la chulai a program kichaina um uva ahile, chulai a ana kitat na ahi na. Chua thina lui gal a khopi hoitah aume kiti la hi sau hitin, isah jou teng le ken taona kahin man ding, taona kaman jou teng le lhanmol lang ijot ding ahi. Bonchan ding u tina. Aloupi ji koiman sei jou lou. Chua nilhum ngeilou, thingna jong pul ngeilou. Chungsana khopi nomtah a chun. Chua nilhum ngeilou. Thingna jong pul ngeilou. Chugam a chu lhandampu le mithengte cheng. Chungsana khopi nomtah a chun. Chunggam a leng chu eihuhhingpa le Pakai. Genthei molso cheng toh acheng uvin. Jonahsi bangin a-emsel jing uvin. Chungsana khopi nomtah a chun. Khovel thina ram nisin khom van chu khopui pur dovin chap no rul him kan no. Khovelan ngai ta no, an mangsan ta, an kir nom no. An ram pan thinghlim chu lom takin an tung ta. Kei hi chu, aw Pathen, mi thinghlim, hi khovel sim ngui chunga hin. Uvin lang, a ding thei ding uvin lang. Pathen le kho Pathen, Pathen henga taona nei uva. Chulai a tunia, han sim ho loi in an buipi a hile. Eihon taona man jou uva le kile ni hoi ta. Hichi hin tin. Pathen le kho Pathen hin simin kati. Chuin vana aw ahung gingin. Chunin tu kala Pakaiya thi ho chengse chu anunnom ahiuve, ahiuve. Ahi amaho chu atoh gimnauva kona cholnga ding ahiuvin. Anatoh chengun anung ajui ahi jeh in. Tin Lhagaovin asei e. Ahivangin sopite, tahsa le thisan hin Pathen gam alo thei poi, monmang thei hin monmang thei lou chu alo poi, tia kasei ahi. Veuvin, keiman nangho thugil khat kaseipeh nahiuve. Ibonchauva inimut lou dingu ahi. Ahinla, sumkon gin nunung pena chu, hai khat chunga mitphat kah louva ibonchauva ikikhel soh kei ding ahi. Ajeh chu sumkon hung ging ding, chule athi ho chu monmang thei louva kaithouva um ding. Chule eiho kikhel dingu ahi. Ijeh inem itile hiche monmang thei hin, monmang thei lou chu akivon a, thi thei hin, thi thei lou chu akivon ding ahi. Chutia chu monmang thei hin, monmang thei lou chu akivon a, thi thei hin, thi thei lou chu akivon teng tah chule, jona in thina chu avel lhum tai tia kisun chu guilhung ding ahi. Vo thina namidenna hoi ham? Vo thina namidenna hoi ham? Thina midenna chu chonset ahi. Chonset thanei chu dan thupeh ahi. Ahin, i Pakai u Jesu Christa vanga jona eipeuva Pathen chu vahchoi in um hen. Pathen lekhabu theng isim a hile, thina kiti hi galjona loupi khat ahi ti kichen tah in imu uvin ahi. Hijeh a chu ngailut umtah sopite ho, tunia isopiu Pu Vanthomlen hi, ama hi mihing koima agamu khah louna gam chule, kholjin ahung kile kit um ji louna gam jon dinga chu, Pathen in aphatsah dungjuiya eihon tunia chun lhan muna ahin poh uva, hiche lhan a hi vui ding igot u ahitai. Hijeh chun leiset chu leiset soh ding, vut chu vut soh ding ahi ti melchihna le alhahna in songchang khat cheh nale lut thei hen le. Pathen henga ken tao. Vana jong, leiya jong, thaneina le loupina dimset hing jing ka Pau thengtah mai ka Pathen. Na thutepsa ho hi aguilhun louva ahile, na miten ka tahsan lou diu ahi. Na thutep ho ahung guilhun teng le, Pakai, mihem hinkho kikhelna jong aum kit jijin. Hijeh chun lunghelna le puldouna ho jong kanei jiuvin. Tunia hi Pakai, nangma hi kikhel lou Pathen nahi, mihemte hi kikhel jing kahiuve. Hijeh chun kahinnau jong kikhel a, tunia hi leilam hinkho kimanchahna pa chu kichai a, vangam hinkho chu tunia hi kipan ahitai. Pakai, hijeh chun kasopipau hin vangam a lut theina dinga tunia hi aman vangam bongkot chu ahin kihon a, nakoma hung kile ahitai ti kahet jeh uvin kakipah uvin nangma kahin thangvah uvin ahi. O Pakai, nachate ho hi nangman lungmonna lhagao a nei umpi uva, ama jong nikhat le hiche lhan muna kona hi, monmang thei chu monmang thei louva nakaithou va, thi thei chu thi thei louva nakaithou va, natonsot khopi a nangman nakheh kholna muna chu nangman nachensah ding ahi ti kaheuvin, chujeh in jong nangma kahin thangvah u ahi. Hijeh chun Hepa, tunia hi, hilai lhan mun hi, adihtah a chu ivetna ahile cemetery kiti jong Pakai, a detail meaning tah a isei a ahile, imutna mun tina ahi bouvin ahi. Hilai a ama hi imu ding ahitan, nikhat nile nangman nakaithou ding. Hiche chu ngah a, Pakai Jesu Christa hungna ding nikho chu ngah a, ama jong hilai muna kichol ding ahitan, chuna dinga chu kihon lai muna kahin koi u ahitai. Nalungsetna lhagaovin umpin lang, insung mite jong nangma lhagaovin neiumpi tauvin tia. Hiche kasopipau hi nakhut a kahin lhan a, hijeh a dinga hatchungnung Pakai Jesu mina kahung tauve ahi. Chuti ahijeh chun Pakaiya sopite ho, tunia houbung mipite ho jouse lah u le naovin, hilai lhan muna ihung uva, ama vuina kit hung nei toh kilhonin, keima Pakai lhachapu in, ama hi Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina vui ahitai tia kaphon ahi. Pathen in ama jong lhagaovin umpi jingin tin, eiho jong Pathen phattheiboh chang tau hite. Chan chu hisah tau te o. Amasang chu. Pu ding tai. Pu thei ta. Hiti hin koi uvin tin na. Ajo teng le, nabol phat nau le hin sudoh tau na. Pu kom ta, pu kom. Toro, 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 ha, ha.